Jotono no sanjar kaham, ang tabuk hinkhe sanjaro kwlwi muthwi paiya kunui yango ma tok yathek phuyo, tok yathek ego swnamo hwnkhe ba ang khe to hai maliya, hinkhe tabuk hinkhe ang bongni room o haijak, borok swnam tongo, hwnkhe swnam paikha hinkhe norokno tabuk phunuknai ang. Tini khe tok yathek chalai sinai hinwi tok yathek paitongmani hinkhe swnam paikha. Swnam paimani pore hinkhe mono tabo tankha, khe suna to tabuk sunai kha, suya kho hinkhe yang hinkhe piyaj thaitam rwnai. Mo hinkhe to hasing bai piyaj tei risun hinkhe mo alu hinkhe mo khai to bini bukur rok khipmani ta. Hinkhe ma khaina hari khwnai rok chiprok biprok wngjak, khwnai rok bo khalmaya kunu buya. Tini khe tok yathek bai mai chasinai. Hinkhe oro hinkhe to rice cooker o hinkhe to mai boksajak. Ang tok yathek khuklai tongo ma song hinkhe ba ang kisa tabuk phaimani ta khuduk khukbaikha, khuduk khukbaiya ko hinwi nainani bangwi hinkhe borok khugwiya kunui rai sipaikha hinkhe mo hinkhe to tok yathek, yathek simino chanai hinwi tukha ta hinkhe yango khe to piyaj khukjai humo piyaj hinkhe thaitam rwnai oro piyaj. Hinkhe nogo mui songwi tongo, hinkhe tei andra gundra no ani mukhang bo face kaham khe nukya na. Hinkhe yango hinkhe to watwi nahade watwi bangmani chini yango sai lab kwrwi kha. Sabni sabni ayango watwi wajak kisa comment khai sabai di do. Guys, tabuk hinkhe ang norokno mui songmani phunuknai. Bo hwnkhe jinga bai alu, bai songnani bagwi tabuk hwnkhe mono kolwi tongo, twi rwnai ta tabuk kisa oro. Omo hwnkhe twi ready khaijak, mo hwnkhe to twi risinai tabuk, moni pore teisa twi rinai, mo hwnkhe mungrup rwnai ta. Tabuk hwnkhe kholobwi rwsinai. Mo hwnkhe to norokno ang phunuk maliya, current kwrwini bagwi mo hwnkhe muya chakhwi phaimani tai ko. Thaipung bwchwlwi rijak, mankhai thok sunai mo. Hwnkhe yango hwnkhe a baji, a baji khai torikha, muiyo khichornani bagwi hwnkhe mo bwtwi rankha, hwnkhe mono rwui nai teisa bwtwi rwnai da. Hwnkhe ang hwnkhe kisa muya chakhwi chana hinwi nai chamwk bai hai chai tongo ta. Tabuk hwnkhe ang muya chai tongo, muya, muya, lup soya mai bai baksa chana hinma se chana muchungwi nahari ko tabuk khe chai tongo ang, muya bwtwi. Sab sabo muya chakhwi thokjak kisa comment khai sabai di, ang khe to mar khe thokjago muya chakhwi hinkhe, oh my God. Yok suk ka, masa yok na hini. Wanalong ni hinkhe tei thokamo moto wasung se haino bagwi aswk thokya ta. Haiphano muya mwchayani gunwi mono hwnkhe thokjago.